no Dino Vassiljev , no eks sageli jalgpallis on kõige tähtsam lihtsalt see tulemus lõpuks kätte saada ja tulemuse te täna saite . Iseenesest see mängupilt teile vist väga rõõmu ei teinud . ei , tegelikult jah , kolm punkti tulid , et me teadsime , mis meilt ootab , nagu nüüd Paide , Nõmme , Kalju , Legion , Flora , nagu väga hea tsükkel meil olemas , et meil väga hea, nagu kõrged ambitsioonid , me tahame neid kõik neli mängu võita ja tänasest alustasime kolm punkti käes ja võib-olla mängupild ei ole kõige parem , aga jällegi , kuidas me kaitses mängime null taga , see on , ma arvan , näitab meistrilikkust nagu meeskonnas ja jällegi Valneril super hea töö , likvideeris kõige kaks paremaid momenti Paidel ja tubli , tulebki nagu vahest hüpata vette ja meid välja seal tuua , tubli oli. Oli mingeid murekohti ka? Ma arvan , et ei olnudki nagu , et tegelikult kui vaadata seda A. Le Coqi platsi , siis ta on kindlasti väga-väga suur nagu , et harjumatu nagu , et Maarjamäel meil kindlasti väikselt. Eks ta ei ole veel päris valmis ka nagu? Valmis ka ei ole ja et kui Paide juba sai siin pidada kaks mängu , nad said seda rütmi, said seda tunnetuse kätte, meil oli näha, et natuke oli sellega probleeme, aga jällegi, et Paide mängis täna väga distsiplineeritud ja au ka nende vastu nagu tegelikult nagu väga kõrgel klassi näitavad Flora vastu 2-0 mängu, me lõime neile värava, et ma arvan, et sellega mänguga võib rahul olla. Aitäh sulle, nende juttude eest.